الحمد لله على كل حال، ونعوذ به من أحوال أهل الضلال، ونسأله العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الحال والمآل والمال، ونعوذ به من فتنة المحيا والممات، ومن فتنة مسيح الدجال. نحمده تعالى وهو الكبير المتعال، ونشكره عز وجل على نعمه، والله يحفظها علينا من الزوال. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له، وما لهم من دونه من وال. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عالم السر والجهر، وبيده الخلق والأمر. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل والإحسان إلى عباده. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ تنبي الله سبحانه وتعالى إلى حلايا بلا جلنا adama de be cogo ala tanu ka ala barkada o la halayan kan ala te ko kala banzan na sura be herela ala tanu ka ala barkada kan kana here in ke fitri waliya kanya shi ala o taala ma kana to here in ka ke sababu ye ki ba ala o taala la ikana to o here in ka ke sababu ye ka kabaira la ka dan sago mo kan ala tanu akan ala miya di imma ika ala barkada ni aye akene yayi ado ala o taala ka sirafe anafulo yi ado ala o taala ka sirafe adoniya yi ado ala o taala ka sirafe nin bela jele heredi ala o taala be do kerengere ni munye ere danten na fulo ide mbadeu ere danten na fulo mana soro ni ma hakli sigi soro ibe ni na fulo mana soro ni kenaya ma soro ibe ni na fulo ko donc ere danten na fulo kenaya min bi bolo we here bade ala o taala min ki o koso ko dona do koti ko kenaya sanu fugulale ka be kene bagato bela jelen kuna ngame ku nyantala de na bagato dale on ko le nyambala o kuna olu nyante foila sisa o ka kenaya doro wala ala muno dima ala barka dala ika ala walin mando ala ni blala la halaya warala tuguni ndum obsi ake fantayaye obsi ake bana fanaye obsi ake kamana fili fanaye o fana kana ke sababu ye ki fili alama de e bana na o koso e bana alala e man na fulo soro o koso e bana alala iduna dado fe alawo taala munu haram ya ika ye fendo waleya alawo taala munu waleya li haram ya ika dala ka fokima ke ala barkada bagayde
o de ko sabu ko tanu be ala ila halaya bela jelena o bana mi fle wa ala be ka do ni min cey to don ala be ka do ni min cey to don ire du mana ke chogo ni yi kungorota ibasro do bi sanfe o chogo fanana niya maji ibasro do bi duguma ibe chaman la mo chaman be olu ma kene ya soro ngame usutrale u kanyena ma yake ka bampew o mallebu Allah taala bise go nyon ke eyo e bado ni ka bana dunani lebu cewa e bado ni ka bana dunani jahannama tasuma cewa e bado ni ka bana ni beke sababu yake lase arjana mawa arjana mi ni aja dugole no adama deuna arjina inja dugole no mo la kasoro fem foiti ni ro foiti mi no kabo ngati marjina gati arjina de nyina maya soyi jien teme yoroe imana me banaro lol togo donno benna abe bon fo nyina be kako ali mu ere fanate banaro obe kene yaro donno benna o kene fana obe bon ni jena tige konnana ibina ti sigiro dole layo mo bina nyina ko yoro mina imma o gake arjina ye ala ko no ya namba de bela jele wala ma o gake tasmai ala ka namba jele amba de bela jele kisi ka boma wala na asra ka banakara sababu ki kisi tasma ma ki do arjina kono dala ka foki farla ni ro tigu kan ambe ala taala jele ala ka limena de amba de bana ma tawma ala ku ka bana ku yejuru mi ya fay o kuma na ambe la hala yala anganga ala tanuka kuma in korode ni amela hala do be ambe ala deli de akana amla wala hala yan kan o tugo yan kan o sugu yan kan ala kana mo sibla o kan o jume tasuma kono mo kala hala ya mo munu mena ke ka jahannama la mena olu ka tugoya olu ka waleya ambe ala o tala dila ala kan bela jele kisi ka boma mogo ni o waleya sira ala mae siga fo itaro ibe jini masaba kuma kane ka ko jahannama la fa de abe jahannama la fa jinani adama de unna e jinani adama de yecheni ngala de fo ite du ko lo sanfe min ka jugu ka teme ni flaka adama de tan manke jina tan manke o de ko so Allah taala fana femi ka juguni fem bella jele no e tasmae ayo blani flade nyande adda sawo kala baw atunyali kala baw dabar jugu tige bagaw adama do de be nyon bona nyon nila mana ko ni fitini kama adama do de be wuli kata sujudu bi sitana ye ka sitana bato a adama den do nyon do nyangu ya doron kama wota ka cin adan mangala da nilla halaya munu fulani ala kana mbade mbela jelen kisi ka boma mbade alislamaw ambe ala taala deli ala ka yafanga jurumuma ala ka lafiya mi ne ote kotige ya rabbi ala ku kana mbade mbela jelen ala ka mbela jelen kisi ka bo dajjali fitin ne dajjali kuma baka fitna bela jelen ma dajjali olule moye munu me juguma ma yelema ko ke nyuma ye silamai yakoro kala fitna aka dinela lu bela jelen dajalu yi ko jugu ye ka adama de sama ku tufa ko obla ola ni u kara nyamara masawiye ni u kara famawiye o be adama de tonyo ku jagoya o sega mogo sama kata ala ko ta drona bela jelen dajalu yi ala ka kisi ka bo ama anan nasira o bela jelen ame Allah taala tanu ale de masabai masakoro talelu amba barkada aka nema bela jelenka ay nema munke anye ame min don anante min don ame ala barkada ni bela jelenna islama wanga ke ala barkada baay jon ibe nema mina ni be fe ka don ko fen du metado fen ko tige balido o to ma sire kelele we ala barkada daga masaba ko te qur'ana kono
la in shakartum la azidannakum. Na yen barkada mbawjidi ikanne ma jidili bolo sharti min be ala o ye ala barkada ala barkadali ado e kala nena men nema min bi bolo ko nafakati ko dum ala o tala ka sirafe wode barkada yere o ko so e may kiraba muhammad sallallahu alaihi wasallam akanna plaseli chale sufe aseme funu jobulu ala o tala masakilenye aka soti ko ama ite hina iyir lasa ala ko ayika jurumi temene ani nata bela jelen yafa ite hina iyir la ele mo folay mimna arjina daele ite hina iyir lasa ala yi fuse ani dambe bela jelen hina iyir la kiraba ka jabili kara jumay dambe la fusa manci jogon mantigo kuntigi kiraba muhammad sallallahu alaihi wasallam ako yala itatu ngake barkada bagaywa ni ala ni mbekenye itatu faranga ke ala barkada bagaywa wala ni ala barkada kene ya mi bulu doni mi milla se mu biye ka do ala o tala ka siraf afolo le mako ala barkada mawo mania ki kan nafulo la nafulo ala o tala ba barkada ala ba barka ala ba jidi mawo mania ke ni ka kene ya ala o tala ba jidi ka barka do ala yi la in shakartum la azidannakum meni bauma ka do dado infe masababu kale masakarli Allah taala masakarli ikabarka da na foi fara alaka masayaka atna foi fara Allah taala ka joroka na yin mami ke amba ke an yiradi na juguma mi ke fana bu kan yirala amma in Allah taala ka fara ala barka da bagauka mbadi alislamo kuma kan korodu kuma kan mi tuma wotuma ni mirala ibe darsu kurasoro walma be leson kurasoro irayi ibe dakun kurasoro walma be barada kurasoro irayi no kalimatu shahada ashhadu an la ilaha illa allah anga siriya kafo bato ke fen fo bato ke mafoiti bato manga ka ke fen foyi fona kara ala kilimbi sier la lena kaka mbadeu na fore ma ko bato tuma otuma ya mariyali ani fatan ne fori nyene ibla la kodola ki boko dola joni fe ala ba fe sani duguti ala fe ni yo ke abe fokie ala o taala batu akoni nke ni yo ke ya la batu akoni toy ni yo toy ya la batu mbade ni ke fe wore minte ala e nafa fo taala Allah taala ti sarawla o ko so islamaya ko bela jelen jole noninga kutuba ni ala kiraba ka alayhi salatu wassalam abeni kuma info kutuba ni alimami umbake juma o juma ubeni kuma info nashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah kuma balida amma kalama afo baga ke cha walma mo sugu chama mbafo olu chamani amanka hakika yerela kuma kan shartu de bala wala sai ka ke la ilaha illallah tonne shartu le bala ka se fo sharti shekima no madaba mo mina ita e fuye isente arjina kuro wana sharti shekin da fara mo la hakilla tige yi arjina de ngodo ala kambela jelen faraoka kuma yi ka korodo kuma yi mina kirimi mbla ikoro ka soma kuma yi ka soma tierla ala yere de ala yemene namra foite aro ni a shartu yekana femo fen no de be bato ko te ala iki bawo bela ntake bela jene kuma no sharti mais abero belebele bay muye la ilaha illa na kirimi mbla ikoro e bi se ka fo to de ko bato ke ma foite funa kara ala e ti bato ke e bi ka ta fen wore bato ode mo chama mina yende e rabi ka fo kena minga ala ko ke ko dabla e bi ko ke e bi ka joni bato e bi ka joni bakala bato yiro tigina mangande kuma yeninde
kuma bale an ka to ka miiri la waati bɛɛ lajɛlen na wa an bɛ ko o ko kɛ diɲɛlatigɛ kow la lahara ɲini kow la an k'a bila ni minɛn in kɔnɔ n'a ye nin jɛ i tɛna nafa sɔrɔ a la dɛ ni ko ma kɛ ala kelen pe kama ala ko n k'a kɛ n'i m'a kɛ o kosɔn n'i y'a kɛ fɛn o fɛn kosɔn i bololankolon bɛ bɔ dɛ o kosɔn a fɔli ten ko yɛrɛ yirala ye ko o ye fila nin ka foya fitinin ye mɔgɔ min ye ala batola walasa mɔgɔ i k'a lɔn ko olu ye ala batola ye e ta kun ye o ye ko kiyamandon ko o tigilamɔgɔ bɛ wele ka na a b'a fɔ ko n ye seli kɛ n ye sun kɛ n ye kuranɛ kalan n y'a kɛ tan n y'a kɛ tan ala b'a fɔ i y'a kɛ de walasa mɔgɔ i k'a fɔ k'i y'a kɛbaga ye o ma fɔ wa o fɔlen t'i sara minɛ olu bolo n'i kun y'a kɛ parce que ne de y'i bila a la o kosɔn i y'a kɛ o la ne b'i sara ni ne la ilaha illa kɔrɔ ye kuma b'ale dɛ n badenw kuma b'ale ala k'a faamuya ko ɲuman d'an n'an baden silama bɛɛ lajɛlen o kosɔn kiraba muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a ka cidenya san 23 san 13 kɛra nin dɔrɔn ka nin fɔ mɔgɔw ɲɛna u k'a faamu i jogo mana ɲa cogo o cogo n'a ma kɛ ala kama i sara tɛ ala bolo ala t'i sara a la o de kosɔn ale de fana kɛra dakuruɲa ye dakuruɲa min ni silama bɛ don silamaya tɔnɔ ni a ye i bɛ kɛ silama ye ni dakuruɲa min ye o de ye nin n'o tɛ silamaya nana sɔrɔ an ka dugu la an bɛ fɛn wɛrɛw bato o fɛn ninnu fana bɛ bato saritiw fana tun bɛ o fana batoliw la a nɔniyaw bɛɛ la mais a tun bɛ kɛ u ka batofɛn olu de kosɔn n tɛ nkalon tigɛ n tɛ namara kɛ n tɛ janfa kɛ n tɛ faden to dun ninnu bɛɛ tun bɛ kɛ batofɛn wɛrɛw ye fɔlɔ n'i b'a ta nin bɛɛ ye jogo ɲuman ye dɛ nka mɛ min y'a jɛ dɔrɔn a bɛ ka kɛ fɛn min ye a man kan ka kɛ o de ye a kan ka kɛ la ilaha illallah de ala o taala masa kelen pe o kosɔn silamɛya nana a kɛlɛ ma bonya an fɛ yan parce que ale mako bɛ ŋaniya ka ɲɛsin dɔrɔn k'a fɔ nin bɛ ka kɛ ala kama mɔgɔw y'o faamu y'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ala de ni a ka kan n bɛ ka kɛ fɛn min ye nin n'a man kan kɛlɛ ma k'a rɔ tugun wa a y'a yɔrɔ ja dɛ silamɛya baara tɔ bɛɛ lajɛlen an k'a minɛ ten dɛ an kana taa an yɛrɛ jogo tiɲɛ tuguni ka segin fɛnw ma hali ka kɔn silamɛya ye an kun tɛ sɔn minnu ma an kana sɔn o ma n'o kɛra nɛɛma min bɛ an cɛla ala taala b'a dunbelen to ka da ka masaba ko ten inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim nɛɛma min b'an cɛla kɔrɔta min b'an bolo hayiba min bɛ an kan ala taala t'a bɔ yen dɛ fo jogo ɲumanya min yɛrɛ b'an bolo taabolo ɲuman min b'an bolo f'an k'o bila fɔlɔ n'o kɛra masaba bɛ sɔrɔ ka na ni fɛn wɛrɛ an ma sigi ni mun ye hada hu o de do dɛ ni adamaden y'o ba tiɲɛ fɔ ma k'o yɛlɛma k'o kɛ wuyafɔ ye ka danaya yɛlɛma k'o kɛ janfa ye ka furu to yen k'i ɲɛsin ɲamɔgɔya ma ka sutura to yen k'i ɲɛsin fariwaraka ma i k'a dɔn k'a fɔ an ma sigi ni min ye ala taala bɛna n'o ye dɛ ala taala bɛna n'a ye dɛ ko ye ala ta ye ko ye madenw wallahi ko ye ala ta ye ni ko tɛ ala ta ye an tun bɛ to diɲɛ kɔnɔ saya man di mɔgɔ si ye saya man di mɔgɔ si ye hali a ka da o dɔrɔn ma adamaden n'i sigi k'i miiri o la dɔrɔn i kan ka ko bɛɛ to yen ala kama madama n'i y'a dɔn dɔrɔn ko ala ko n ka nin to yen o to yen i labantɔ ale ala de bolo e ma ye a tɛ peresela mɔgɔ si kɔ n'a ka fɔ k'a ye zon bɛɛ n'an m'aw teliya ka wuli a nɔfɛ a t'a sɔrɔ tugun o de b'a to an bɛ girin ale nɔfɛ ala ka mɔgɔ mina ta i kun y'ale kan de o tɛ mɔgɔ si bila ka girin nɔfɛ ni o don sera coyi o b'i ta ka t'i da ale ma ten coyi wa abara ban mɔgɔ bɛ ɲinɛ i kɔ i y'a bolo o bɛ perese ma wa o la yanni ka ta i tɛgɛ ma i roja i ka kɛlɛ ba i ni ala cɛ kɛlɛ wɛrɛ t'an ni ala cɛ an ka kɛwale kɔ dɛ ja wɛrɛ fana t'an ni ala cɛ an ka kɛwale kɔ a ko an ka minnu to yen an k'an seko k'o la an k'o bɛɛ lajɛlen to yen a ko an ka minnu kɛ an k'an seko k'o la n'o kɛra an ni ala taala masa kelen cɛ bɛ ja yarabi ala k'a kɛ nin lahalaya in na ni nin kɛra an ka nɛɛma min b'an bolo a bɛ to an bolo an ka nɛɛma min b'an bolo a bɛ to an bolo ala taala kumakan de don
wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu mais na yamba Allah Ta'ala ko fe munu mai anyo yele mako ke nyele masaba ko tumanam na Qur'ana kono kirabama ako kirabama afoy muso yani de muso ye ku datugu ako kirabama tuguni ni mu'mini muso be kuma o kana na cegebe ni kerebe du kuma togo la kamo la fitna o ga kuma hijabu ko fe na bu nyininga afo mu'minu ye ani mu'mini muso ye o ku datugu o de kafsa silamauma o de kafsa silama muso ni silama chaw bela jelema numan tumana mina o fora ala kira dun sallallahu alaihi wasallam ale cira kanade kana cira se amma kabo anda ba ma yorola tumana mina dona ko ala yere yo fo toy o kera gawayae mawo masa ere koni sente kerebe la e sente mo la fitna la e sente ki yere fari waraka ki yira mo la ne mo to la dro e nyama ele e mo lu antaro gweba e bigi fari mi yira mo la ala banto du ju korolo no koyi itaro gweba ala yibla mne ki se ko kola ila banto ala bolo koyi na ya soro adama de yamariyado no tigi kunte dum na ma dabla walma no bugoli dabla la dum na ma dabla ngam adama de yamara tede ala mana ba fola ka ba ko femi mai e made ise ko la koyi ibe degu min soro o sirafe o de baraji yi domina mo bina nyina ko ala Ta'ala bi lafiya o do amma ina Allah Ta'ala ka mela jele lafiya menna ya mbawma ka contrarita amma sigini mi abe ko yede o de ko so be horon ke sigile dutigi horon to goroba horon amma malo afaklela ale rekle amma malo mo ka bonya baka mo ka karama baka abe balimina dro o dendo e ko do ke koni abe ni ki banga bo dugo na malo ya bulu ale la sete o ala ko mo ka teme minga mo ma teme o feo ala ko minga dabla o ma dabla o ala ko minga ke ko dugele la ma ko law wa ki kolosi ha aki kolosi de note hal na ko ka be ko ke ka ba dimi bo na ma frata be dimi wore do ala tuni ka fara o ka be kololo di ko ju kololo e o ko kele ne betla kana wolo tawna kelela mo yere jamani nyonga cem mana ko do be tadron kamar fajo e disila ne mati ka buiga moto ka bi faka abo moto ta ka to fere wata ka to do gloro ko to do jene ala sugele ni tele anguma sigini ne koyi mais en tant que ko jugu numba sengoro anga sigina be alaka nyama ka mba dan ma fe num bela jere la jera dudi ala Ta'ala ala jera bini mununi ngame fo jere ala kuma kanen do na nyesra bla abina ning bele ya nununde na nyamba kirila abina ning bele ya nununde de na se kuma ambe ni bela jele wuli bi ka bo andala ma setansi asebe masami yele amete mori ka sirafe ala kanu ga namba de bela jele ma aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أما الله سبحانه وتعالى تنو كبر كذا كأننا فنما نكسي كما أقول جدا كتي محمد صلى الله عليه وسلم لما على كذا قانوني ويل من أدوي kasoli ke ala kira ka alayhi salatu wassalam way ala ka hine soro lisra doy way barka soro lisra doy kren nyana juma duna anga seli ke ala kira ka alayhi salatu wassalam allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika muhammad anga seli ka kana anga na se ka fosi ke chenyi me ka ala dele aye doron amanga de sewla alele na nga jenkla nga dama asro jembe to yalila fama be yele pantan koro fuiche boaro ka diemina o la halaina
a dinɛ in ma don jɛkulu fosi la k'o ye jɛkulu ɲuman ye fo a k'a kanu k'a ta n'o tɛ n'a sɔrɔ siya ko don mɔgɔ caman kun tɛ don a la dɛ mais ko in ye ala ko de siya ko tɛ ka da kan a yɛrɛ bɔra siya mun na olu yɛrɛ fɔlɔ y'a kɛlɛ a ye mɔgɔ kisɛw caman ba mɛn ko daminɛ na olu y'a kɛlɛ a tiri kalifa siya wɛrɛ mɔgɔw la olu y'a kunbɛn o y'a sɔrɔ olu tagabolo ɲuman b'u bolo o tɛ sɔn tɔɲɔli ma o kosɔn kiraba y'o fɔ a jɛɲɔgɔn ye k'a taa habasa masakɛ bɛ yen tɔɲɔli tɛ kɛ o yɔrɔ la fiyewu ko taale ye o ma kunbɛn wa ko in ye ala ko de siya ko tɛ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ an ka dugawu kɛ cɛ in a ye degun caman mun dɛ sallallahu ala muhammadin sallallahu alaihi wa sallam mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye seli caya kan i n'a sigiyɔrɔ bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na arijɛnɛ kɔnɔ ala k'a fara o mɔgɔw kan ala k'a fara o mɔgɔw kan muhammadu rasulullah fana ye mɔgɔ caman da dɛ muhammadu rasulullah muhammadu ala ka ciden muhammadu ala ka ciden o fana mɔgɔ caman da dɛ sarti y'a fana na han sarti la ilaha illallah la cogo min na sarti seegin sarti fana muhammadu rasulullah la tɛ sarti 6 a tɛ fɔla ten ka tɛmɛ ten dɛ n'i ko muhammadu rasulullah muhammadu ye ala ka ciden o k'a sɔrɔ kuma min bɔra i da a b'i dusukun na tiɲɛ yɛrɛ la nin ye ala ka ciden jɔlen de ka na an ma a bɛ ka min fɔ ala ka ci kan don i ka sɔn ma i dusukun na kɔnɔna na a nana ci min fana d'i ma k'a fɔ a ye nin waleya a y'a kɛ nin cogo la a kana kɛ nin cogo in na i k'o kɛ kɛnɛ kan fana muhammadu ye ciden muhammadu ko an k'an seli e tɛ n'a ye seli muhammadu ye ciden muhammadu nana ala ka ci lase k'an ka sun e tɛ n'a ye sun muhammadu ye ciden muhammadu ko an ka tiɲɛ fɔla ye ko ala ko ten e tɛ n'a ye tiɲɛ fɔ ye a ko an kana namara kɛ e tɛ n'a ye tilemagaciya ye ko muhammadu ye ciden an fana an ka ci jumɛn de fɔ ye yɔrɔ i b'a dɔn i ta ma tilen dɛ ko ninnu bɛ taa nin kuma ninnu tuma dɔw la f'a kɔrɔ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna u k'a faamu parce que a bɛ bɛɛ hakili la ko bɛɛ bɛ se ka kɛ silamɛ ye ten komi jimi ten ka tɛmɛ ten la ko in ka bon o ma koyi a fɔra ko fɛn min diɲɛ bɛ se ka jɔ a kan fo ka se fo diɲɛ wuli ma o ye kodenni ye o tɛ se ka kɛ jimi ye ten ka tɛmɛ ten dɛ la o la an ka nin fɛn ninnu ɲini k'a dɔn yanni don min na Alahu Taala bɛna taa ɲininka a la a ma fɔ an ɲɛna ko ni su dara kaburu kɔnɔ k'a bɛ ɲininkali mun na ko nin b'a la i tigi ye jɔn ye o kɔrɔ jumɛn e ka bato fɛn mun ye jɔn e kun ka jɔn ka yamarakan la bato ala i tɛ ka min ka yamarakan la bato i b'o fɔ o lon u y'a fɔ tɛ avocat de défenseur fana t'i bolo ye i ka baara le ye i tɛ mana kɛ ka min bato dɛ i tɛ mana kɛ ka min ka yamarakan la bato dɛ i b'o le fɔ o lon e ka ciden jɔn ye ciden jɔn cira ka na i ma ne kun ka baara kɛ n'u ka yamaruya ye u ka kɛcogo la o fana ɲininkali min bɛ k'i la kaburu kɔnɔ i tɛrɛ mana kɛ ka min ladege tɔ i b'o fɔ ye o lo madenw saba kumalen bɛɛ ni jamakulu yawma idin yasduru nasu ashtata bɛɛ lajɛlen min na kiyama don jamakulu i tɛrɛ ciden minnu kɔrɔ i tun bɛ minnu ladege dɛ i b'o gurupuw ye mɔgɔ fagalaw ka gurupu filɛ yan fɛ dɔrɔgutalaw ta filɛ yan fɛ ninnu ta filɛ yan fɛ bɛɛ de bɛna gurupu wa kaburu fana kɔnɔ ye dɛ i tɛrɛ gurupu min na dɛ i b'o fɔ o lo ninnu ka sili de kun ka di ne ye ninnu ka termu de kun ka di ne ye ninnu ka waleya de kun ka di ne ye masa mɛlɛkɛ ɲakɔrɔ ye dugu jukɔrɔ ye mɔgɔ ibara waso ala an y'an nɔbɛn yan nin don cɛ koyi kira kanuni o ye kira ladegeli de ye baara la a cɛɲa ko tɛ dɔwɛrɛ ko tɛ a nana ci min fɔ ɲɛna k'a fɔ a y'a kɛ komi ɲamɛnna k'a kɛ cogo min na a kɛ o cogoya la o de y'a kanu ye a cira min kosɔn n'a bugɔra o kosɔn n'a ye dugu bila o kosɔn a ye fɛn bɛɛ lajɛlen muɲu o kosɔn o ko in k'o waleya k'a sɔrɔ a tɛ yen komi a tun bɛ yen cogoya min na o de y'a kanu ye sallallahu ala muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kira sɛgɛnna dɛ an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ala ka nɛɛma ni kisi jidi a kan ala ka nɛɛma ni kisi jidi a kan kira kanu tɛ dɔn ye tɛgɛrɛ tɛ an yɛrɛ b'o dɔn mɔgɔ min b'a fa fɛ a b'a ka du fɛ a b'a ka du danbe fɛ dutigi tun bɛ sira ɲuman min kan mɔgɔ min b'o lawaleya ani mɔgɔ min bɛ fɔlikɛnɛ sigi don o don ka tɛgɛrɛ fɔ n bɛ n fa fɛ min y'a fɛ ye o lɔn k'a sɔrɔ fa ka sariya si kelen pe te a kɛlen bɛ ka min bɔ a sira fɛ o fila la min fa fɛ ye o lɔn kira ko in fana nin ten n ye kira fɛ n bɛ kira kanu na kira ye Muhamadu ye kira ye ciden de o tɛ dɛ o t'a bannen a ye baara min kɛ dɛ a ye ko ka baara kɛ cogo min na e k'a kɛ ten bannen o de kosɔn bato sɛbɛnna maba fɛn o fɛn
alakira alayhi salatu wassalam naba ke aba fa ka sahabawi aya ke ikomi aw nyamenna ka ke cogoya mina wa be dale fana matire hali seli dilila alakira alayhi salatu wassalam alaka alimami folo no meleke jibril jira alakira nyama alayhi salatu wassalam muhammadu iseli ikomi nyamenna kan seli cogo mina I hakilnate donala de wala kira alayhi salatu wassalam afranna sahaba ni makoto sallu kama ra'aytumuni usalli aya usali kuma aw nyamenna ka ke cogoya mina wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha kira bate kuma la kunfe ni ay ka fen wo fen fo Allah taala wahyi de jo ama Allah ko korona kono anga cenna de gisa anga waliya ambe fitini mununke o ka be atama ni Allah subhanahu wa ta'ala ba kisini oyi o ka fsa chama mba kelenye ama munke de o ka fsa no de sigate mogo min ga baara kala ala kama ala iblali kala ya ke cogola ani kirata bena siga foyi te ka barala mina na kama sigate mina e matla o kella ibiti yire do siga ko la wa kana ti yire do la anga ke kira infe sallallahu alaihi wasallam anga seli chaya ka fana o fana kada surtout juma do yawo fe akote mogo mun be seli ke aleka juma do fe olube yire la karta de karta seli ke ka don to ta be fa ni mo hake de seliki ga me juma don ta o mo de be yirala an ga no ja fana ga yo mo la o fana kira kanu do de afo hake la fi rebe de te ga min jate اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين واجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قم إلى صلاتكم يرحمكم الله